Meie oleme Pääsküla rabas ja õige oleks öelda, et tulime kohale pannkoogi lõhna peale. Me räägime täna sellest, kuidas õues veeta üks tore laste sünnipäev, nõnda, et lastel on lõbus ja me räägime kõigepealt ka sellest, missuguseid roogasid pakkuda, et need oleksid lastele suhteliselt maitsvad, tervislikud ja ka kasulikud. Ja see pannkoogi tegu hakkab nüüd kohe siin pihta, aga tegelikult ega nüüd need tavalised komponentid ei ole, mida me oleme harjunud taina sisse panema. Jah, tavaliselt need ei ole. Kuna me täna teeme tervislikku pannkooki, siis me lisame sinna gluteenivaba kaelahelbeid ja siis paneme ühe banaani. Ja lastele maitseb? Lastele maitseb. Mis siia veel käib? Ega te ju ainult kaerahelvest ja banaaniga hakkama ei saa. Siin käib vesi ja munaga. Aga vahest, kes muna ei soovi, siis see asendame selle banaaniga ja jahul on mulikult. Kas see banaan on siin rohkem nagu maitse pärast või? No, ta seob. Ütleme, kui muna ei taheta sisse panna, siis on väga hea kasutada banaani. Ja muidugi maitse annab ka, teissugune maitse annab. Aga lõhn on päris meeldiv, selline magus ja üldsegi ei ütleks, et tegemist ei ole nii-öelda päris ehtsate pannkookidega. Jah, on küll. Mina mäletan ühte oma lapse sünnipäeva, kus see toimus suvisel ajal ja ma nägin väga palju vaeva igasuguste keetmiste küpsetamistega. Ja kui sünnipäeva laud oli toidust lookas, siis tulid väikesed külalised ja küsisid, kas sul midagi normaalselt ka süüa on, ehk kas sul kartuli krõpsu ei olegi. Aga tegelikult puuviljad ja niisugused head magusad tooted on ikka ju need, mis lastele sobivad ja teil on selline huvitav nimi nagu fruktodisainer. Teie olete lausa sünnipäevale kohale kutsutud selleks, et neid puuvilju nüüd kenasti serveerida. Et mida see tegelikult endast kujutab, mis meil siin laua peal on? No siia pidi nüüd tort tulema, aga siin on arbuus on, siis on sellised ananassipardid. Et need on just need, mis lastele nagu peaksid rohkem nagu huvi pakkuma ja neile peaks see meeldima rohkem. Aga noh, ma tegin siia veel ilu ja võlu, et noh, et miks mitte, et siin on pärast plaanis natukene ka lapsed ennast natukene rakkesse seada, et noh, teeme siin väiksed kurgikette ja porgandist natuke käbi ja no äkki on see porgand ka siis söödavam ja parem jälle. Laua peal on meil nüüd kõik värsked asjad, ehk toored, aga teie käes on üks pikk valge just kui porgand. Tegelikult on see vist valge redis ja teie ütlete, et sellega saab hoopis huvitavaid asju teha. Siin saab lehti teha ja me hakkame lastega pärast neid liblikaid tegema. Metsas on ju ime tore, siin midagi ei juhtu, kui midagi maha läheb. Kodus on vaip pärast, kuidas puhtaks saada, aga siin on väga hästi kõik. No lastel on siin looduses tõeliselt äge, sellepärast, et on kaks suurt jänest ja neli vutti ka ja vutti munad ka. No vutti me panni peale ei pane, aga munad küll. Milleks näiteks need munad tegelikult head on? Nad on ilusad, aga veel? Jah, enne kõike nad on väga ilusad, kutsuvad lausa sööma, sellised värvilised. Ja kasulikusest rääkides, siis näiteks Jaapanis on kooli lastele ette nähtud lausa lõunamenüüs vutti munad. Et pidi nii-öelda nende teravust ja tarkust ja kõigele igate pidi abiks olema. Neid võib siia toorelt, keedetult, praetult, et kõik võimalused on olemas. Neli vutimuna päevas on väga tervislik. Meie tänane nii-öelda sampus koosneb kolmest osast hibiskus, teise nimega karkade. See kasvab soojal maal. Selline põõsas, millel on ilusad punased õied, nagu siin. Et punased õied korjatakse, kuivatatakse ja siis jäävad järgi sellised krõbuskid. Ma olen varem teinud valmis sellise hästi kange tee. Kuna see oli hästi apu, siis see on lisatud ka suhkrut. Ja kolmas komponent on mullivesi. Nii lihtne ongi.